Sürdürülebilirlik açısından bakarsak özellikle pik dökümünden üretilmiş şömine ve sobaların ömrü 25 yıl civarındadır. Burada en önemli nokta kullanılan ham maddenin ilk defa kullanılmasıdır. Daha önce kullanılmış, hurdaya ayrılmış, tekrar eritilerek kullanılan ham madde zaten madenin ömrü bittiğinden uzun süre kullanılamaz. Ayrıca verimli şömine ve sobalar yakıtı tamamen yaktığı için havaya çok az karbon monoksit salınımı gerçekleştirir. Bu da çevrenin korunmasını sağlar.